Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báin. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanor sáte raikké buli hoiyóre. Hás gorí Rohingya refugee camp or maze añí ekkán hotá zaintam saidde. Manúic ziín ehón mouka faiyé, koumoré de asé lisas goríyoré golot rastar maze nizaibólla. Eçe dehór onora zibá Anguthá Dil Mahamod hoó de zibá uggúa koumor Rohingyar ducmon. Ibáye Rohingya refugee camp or maze iín goríbolla mouka hone diyé, keéngorí faiyé? Yar agottí añárar Mastor Muhibbullah sáb, Allah yarhamu, Allah íbaré jonnot nosib gorouk. Híbar zagar maze zibá Daktor Zubair sáb buli hoiyóre zon accíl, manúic íba hoçé giyé? Manúic íba hoçé giyé, añí yián zanibálla saidde. Fura kempor zimmadar, fura Rohingya refugee ókkolor head, zennúa murubbi accíl, añárar Daktor Zubair sáb íba hoçé giyé? Íbar ekella onora muúntu no anor. Íbar ekella onora support no gorór, maáni ki? Íba zendilla óuk, Rohingyalla bóle íba bout kessú. Añára Rohingya koumolla, Rohingya refugee lla íba añáralla bout kessú. Íba ebbe kessú no zanók. Íba ziín hotá hoiyé, iín koumottú bicí zorur lage de hotá, íbar speech añára fúinni, fura duniyaiye fúinne. Íba edin ekkán ziyán, mani, koumoré message diyé, fura duniyairé message diyé. Yián fura Rohingya baade fura duniyair insáne fúinne. Koumottú zorur lage de, Rohingya koumottú endilla hotá íbaye hoiyé de. Manúic íba hoçé giyé? Híbar ekella refugee ókkol onora híbar ekella muúntu no anor. Wojá ki? Sobob ki? Ar híba táite endilla koumor háain ókkol keéngorí koumor muúntu aiyóre de asé, endilla gorí lissát di farer, ziínor zoriya koum tobah de borbad óibo. Añí e hotá abbaró zanibálla sair. Añárar Daktor Zubair sáb hoçé giyé? Íbaré onora support kiyólla no gorór, íbaré koumor muúntu onora no kiyólla anor. Yiánor sobob añí hás gorí añí no, fura Rohingya koume zanibálla sair. Añáre bicí báinde hás maze hoiyé hotá yián. Añí nize dekkí, Daktor Zubair sábor speech yián añí fúinni, message yián añí fúinni. Fura Rohingya koume fúinno de óibo. Añárattú Rohingya refugee camp or maze héndilla uggúa murubbi zorurot. Ze zendilla hoibo hoók goi, íbaye elóm nai íbattú, íba English no zane, ba yián hoilé hoók goi, iín añárattú iín fura no forer. Lekin íbaye ziyán hoibo, yián fura koumolla bóli bicí zorurot. Ehónor thaimor maze íbaye yar age ziín hoiyé, iíno koumottú bekkún lage de hotá, zoruroti hotá. Manúic íbaré kiyólla tuáñra refugee ókkole murubbi no manor, íbar ekella tuáñrar muúntu no anor, kemerar muúntu no anor, íbar ekella mouka no dór hotá iín hoibálla. Yá hotá hán zanibálla sair, wojá ki Daktor Zubair sáb hoçé giyé, e hotá hán añí onoráttu zanibálla sair. Hás gorí Rohingya refugee maa boin baf báin ókkol. Ar íba táite endilla koumor golot solot, iín de asé anguthá fanguthá iín keéngorí muúntu aái faijjé. E hotá hán sobob ki, ar dhíka ki, yián zanibálla sair. Añí ezzon no, añáre bout báinde, bout murubbi ókkole añár hásor maze personal maze fusár goijjé de asé. Etolla añí e hotá hánor juab sai, hás gorí Rohingya refugee maa boin baf báin ókkol onoráttu. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Zetará munafek asé, héçe bútore moulovi sábor bútore asé manúic. Hoitór hoilé ki, hóde Allaye estedat goríbolla buli hoiyé. Tóile añáráttu átiyar laibo, añáráttu hóde mizail hoçé, añáráttu plen hoçé, añáráttu jaáñs hoçé, añáráttu garí hoçé. Manúic íba bidecór mazé aiccé de aijja 70 bosór, 40 bosór, 50 bosór, uggúa fistol foijjonto, 100 thiañ foijjonto dola no goré aijjó. Allar rastat de no de, de no de. Ítare zodi maincé hoilé, ar híyan uore ki de, fotowa ókkol gore, fotowa ókkol de. Hóde, átiyar sára, giya sára. Yián hoitá saidde ze manúic gúne e hotá hoilé átiyar añáráttu fura Ruáingga zailé uddú bekkúnore dibálla asé. Yá ki hoibá yián hoó. Yar baade am ze manúic ókkol asé, taráre hoóidde, munafek agor zomanar mazé ziín accíl, íinottú aró ehónor gúa kottór munafek. Tará hoóilde keén, añáráttu Allar nobir fúañti zai aró jihádor ekkán bicí muhábbot. Muké hoódde eçé feçor bútore náiya. Hoóde jihád ziyán asé yían añárálla bóli foroze ain, zettór mazé ki di félaiyé, dhiklar di félaiyé Rosúl sallallahu alaihi wasallam. Añára ze munafek ókkol así, eçé, iíne aijjó hotá híyan foijjonto hoói no fari. Hotá híyan uddá hoói no fari de. Añáráttu jihád gorón nan. Añáráttu bicí muhábbot. Janottú aró, malottú aró, bekkúnottú aró, e hotá gán no hoói. Noóile 82 lak Ruáingga ókkol. Aijjó añára bekkúnor mukóttu no hoói foroze ain óiye de híyan. Zedún Ruáingga ókkol asé, tin bák gorí, sair bák gorí, ek bákottú zana asé, ar uni ítattu háwa ki zar, iín foijjonto hoói no fari. Aññí hon hísafor munafek? Aññí to dhoóñr munafek. Aññí dhoóñr munafek. Uitará to ekrar óle goijjíl. Muké óle hoóil, feçor bútore ar dhoilla óile. Aññí aró uzan maijjé dé, alekin goríbi né, goríbi né, goríbi né, né. Aññí tura loi baijjé dé. Aññí hottór munafek soó. Mukóttu ekkán hoói, bútore ekkán. Ei munafek ókkole mili aró military edún manúic diyar, 600-700 manúic ekkebare ekkore jahannamot baijjai baijjai aró Mog bagi ókkole mari féle. Ehón ar motto ham yián bair goijjé de dehá zar. Beca beci muckil. Munafek, añára sokto munafek. Bafi saiyum. Ede beci, hedún hotá hoó no zar. Hedún hotá hoibar rasta yó nai. Aññí nize baze bafi saiyum, aññí hottór munafek de yián. Noóile aññí jihád gorí faittám. Aññí noóile añár maa boin zedún fottí no fottí hailla fori yó 2 tarik, 1 tarik, 3 tarik mari féle de, aññí yián to sóke engori dhoóñr gorí sailé dehá zar. Eén sai táikki de aññí. Añáttu ettór begairot óiye de aññí. Eén sai táikki de. Aññí hottór munafek, aññí sinta gorí. Allah taala añáráre toufik douk, báiyain, hedayot douk. Amin summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.